Tulungan mo kami, pauliring gyera, pilatanding bansa, at pamamatakot, apaman ligalig mi, king metong at metong. Pakaluluan mo kami, pauliring maleparan akasalanan, laban king katutuan, at makapangilabot akasalanan, laban king hustisya, at pamikakapatad ding tao. Pakaluluan mo kami, paulining kalapastanganan, nung ka rin ing banal mong pakalulo, may pailalamya, at ing makasumaming pamanlibak karing mayna at pakakalulo. Pakaluluan mo kami, pauliring pamanabuso, laban king dignidad ning tao, ring kasalanan, laban king biye, pamikalugod, at pamilya. Saupan mo kami, O Ginoo, ban akablas miya ing pakalulo mo, karing makapadurot kaya kami. Banten mo kami anting bandi mo, ban karing mga sakit a pinandit, e kami masiralog, nuneng kambening maulang kapanaligan, isuko mila ring sarili mi, king banal mong kaburian. Gawan mo kaming kasangkapan, ning kasngawan, karingaliwa, amewala ng kapanayan, at enamanalig king pakalulo mo. Manano na sanang ding sablang tao, abalure, ing atarok mong pakalulo. Manaligla king pakalulo mo, at ligaya king pakalulo ngeni at kapilan paman. Jesus, arining pakalulo, manalig kami keka kamingan. Amen. Nagyunig pa, ninganak ating Espiritu Santo. Amen. Pasibayo po, mayapayabak kaluguran kong kapatad, at itana po king kadwa ng Domingo, ning pamanyubling mebye. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Mangari kayo karing bingot aparating magnasa, king purong gatas espiritual, ban king pamaninumyo, king antikaniting gatas, dagol kayo at miligtas. Mitipon tamo po ngeni, kilagyon ng pam, paninganak, ang paning banali Espiritu, Amen. inginong sinubling mebye, manatiliya kaya kayungan. At keka antimorin. Isundo tamo po ing kakatamong pamangadi, pamanalangin, para king kakatamong kaluguran na Santo Papa, Papa Francisco.
At ngeni po magsadyano kanyan para king conclave, mi pag-elect lang bayong Santo Papa. Pangaditala po ringegan ng Cardinal ang mag-participate kaniti. Antimorin king malalagwa ng kapaldanan apong Mac at inya pong may opera pero masalesene. Niya pangaditay pamurin po. At bang kanita lalo tapang maging karapat-dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, sisyan tamo ing kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawat tamong kapatawaran king malugod at mapamakalulong Diyos. Ginong Jesus, ikaing dinalan da kalakasakitan para kay kamingan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo Jesus, ikaing sinubling mebye, ban kanita isublimo ing kay kaming biye. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, ikang mangeni, kailangan ipakit mi king ikami, siblimo na ing biyemi. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos amayupaing tutu pakaluluan na katamu, at king patawad daring kasalanan tamu, idala na kata sana king biye alanangga. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, At kinyato kapayapan, karing taong kayang kaluguran, pupurianda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka, pasalamatan da ka, paulining maulamong ligaya. Ginong Diyos, arining banwa, Diyos igpang mayupaya, Ginong alakabugtong Heso Kristo, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning igpa, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ikang may lalako king kasalanan ning yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ikang makaluklok wala ning igpa, pakaluluan mo kami. Huling ikang bukod kabanal-banalan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan Heso Kristo, kagum ning banal Espiritu, king ligaya ning Diyos igpa. Amen. manalangin tamo. O mapamakalulungit pami, king kakaban ning kapagnasan mi, king Paskwa, pepalablaban mo ing kasalpantayanan ning balen apakamalan mo. Pasulungan mo ing grasyang pigkalob mo, barang matampang atalastas ring sabla, ing binyag akelinisda, ing banal ay espiritong kebaitang miyuman, at ing dayang mekayat bus karela. Itiyadwan mi, king kapamilatana ning Ginoming Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo, king kametungan ning banal espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. Dakalang tanda at makapagmulalang bagi, ring dapat daring apostol, libutad daring tao. Parati lang mititipon, ding sablang talasalpan tayo, king balkunang Solomon. Ala, metong man karing aliwang tao, ing may ngangas may kiyabe karelo, agyamong mata siya panlalawi karelo, ing mabilog abalen. Makanyan man, alantok ng impangarakaldo, ring sinalpan tayo king Ginoo. Merakal na lang merakal, ding babayi at lalaking may kiyabe karelo. Bunga ni sablang daraptan da ring apostol, din taong makisakit, makakamo o makadase mo, lulwal dala karing dalan,
ban pa maglabas ng Pedro, agyang king anino namo, miras nan la ring mapilan. Ela mabilang-bilang din taong manibatan, karing miyayaliwang balen, pakalapit Jerusalem, darala-dala ring karelang masakit, at ding alip ng daring marawak ay espiritu, kinayap langan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, ing lugod na alanangga. Munye kayong kapasalamatan, King Ginoo, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Ding memalen ning Israel, bustan sa biyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Ding pari ning Diyos, bustan yung sa biyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Ding sablang sasambakeya, bustan yung sa biyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Munye kayong kapasalamatan, King Ginoo, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bali, ya naman ing linto, peka masalese. Ing Ginoo, yaing makirapat kaniti, at tune, makapagmulalang lalawan. Iti yaing aldo, tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Munye kayong kapasalamatan, King Ginoo, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Iligtas mo kesana o Ginoo, iligtas mo kami. Papagtagumpen mo ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyo ning Ginoo, bendisyonanes sana. Ibat king templo, tanggap yang bendisyon. Ing Ginoo, yaing Diyos, meging maganakaya, kaya katamo. Munye kayong kapasalamatan, King Ginoo, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako iwan, ing kapatadyong kayabe king kayong kasakitan, at king kayaryan ng Yesus, at king pamibabata, uli na ning pangayabe kang Yesus. Inugsera ko king pulo ning Patmos, uling penaral ko ing amano ning Diyos, at munye patutu tungkol kang Yesus. Aldo ning ginukanita, inyang libana ko ning Espiritu, at kagulutan ko, dindam keng masikan, ing siwalang balamu, trumpeta, nga na, isulat mo king libro, ing akit mo. May likit ko banlawan ing magsalita, at ikit ko laring pitong gintong tumpakan sulu. Makatalakadya, libutad dareti, metong abalamong lalaking makaimalan makaba, ang gakaring sakong at ating gintong panaling makabatbat king saluna. Inyang ikit ke, mirag sako, anting mete, king arap na, pinatong niya kanako, ingwana ng gamat at ngana, katatakot, ako ing mumuna, at ing katataluan. Ako ing mabe, mete ko dapat ngeni mabe ko, king kapilan paman. Tatalnan ko ing kayupayan, king kamatayan, at king tuknangan daring mete. Inya isulat mo, ingakakit mo, mapalyaring ngeni, at ing mapalyari,
king daratang apanahon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Manwala ka kanako, Tomas, huling ikit mo ko. Nuwan laring maniwala ka nako, bistaman, era ko ikit. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo, At keka ang timorin. pamamasa king mayap abalita agpangkang San Juan. Ligaya keka, o Ginoo. Kanitang bengi ning aldo muring ita, king mumuna ng aldo ning parominggo, mitipon laring alagad. Pakakabat laring pasbol, king lugal, anong nula makatipon, huli ning takot da karing Hudyo, dinatanyay Jesus at tinalakadya busalda, nga nakarela. Ing kapayapan manatili kaya kayo. Pangasabi na niti, pepagit no karera, ring gamat na, at ing katalindiki nga na, mesayala, ring alagad, panakit da king Ginoo, pasibayo ng sinabing Jesus karela. Ing kapayapan manatili kaya kayo. Nung makananon na kong tinubod ningig pa, makanyanda kayo naman tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawa nala, at sinabi na, Tanggapan niye ing Espiritu Santo, nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, may patawaran la, at ingeyo patawaran, eya may patawaran. dapot itomas, ing mayayawos kambal, metong karing labing adwa, alayo inyan dinatangyay Jesus, sinabi daring aliwang alagad keya, ikit miya ing Ginoo. May kibat siya itomas, Anggang eko akit ding bakas ding pako karing gamat na at itagkil ing taliriku king bakas ding pako at ing gamat ku king katalindikan nga na eko maniwala. pangalabas ning walong aldo, makatipon lang pasibayo ring alagad king bale, at kayabe rey Tomas, makakabat siya ing pasbol, dapat linubiyay Jesus at tinalakad siya busalda. Ing kapayapan manatili kaya kayo. Nga ng Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, Lawan mo la ring gamat ko, at itagkil me kening taliri mo. Dalame keni ing gamat mo, at itagkil me king katalindikingan ko. E naka mag-alilangan, maniwala na ka. Ginoo ko at Diyos ko. Maniwala na ka, uling ikit mo ko, nuwan laretang maniwala ka na ko, bistaman, era ko ikit. ginawayang dakal at miyayaliwa pang mala, Jesus, kingakakit ding kayang alagad, dapot ela makasulat kaniting libro. Deting atyo kaniting libro, misulat la, ban may maniwala kayo, King Jesus, yaing Kristo, ing anak ng Diyos. At king pamaniwala yo, may kabiya kayo, king kapamilatana. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayungan. Pasibayo po, Happy Easter kaya kayungan. Kumusta po yung kaya kayong Maleldo? Sana ating bunga
ing kakatamong pamagmasusiking Maleldo. Keng Tagalog, mahal na araw. Masyadong mahal, mahal na mahal tayo ng Diyos, at mahal na mahal ang ating kaligtasan. Kailangan pang mamatay ang anak ng Diyos. Makanyan po karok ing kasalanan. Kailangan niya pa mong mati ing anak na ning Diyos, iyapin Jesus. Makanyan kabayad ing agawa ng kasalanan ning tao. Ing dapat pamayad iyapin ing biye. Biye na ning anak na ning Diyos, iyapin ni Jesus. Pero yung maulaga po, meteya at sinubliang mebye. Burinang sabyan nita, simbot na ing kasalanan at simbot na ing kamatayan. Kareng ganang mitalakad relihiyon keti king yato, metelangan puring mitalakad a relihiyon, metong yamu in sinubling mebye, iyapin Jesus. Ala na pong aliwang sinubling mebye, anyapin ni Jesus, metong iyang Diyos, tinipaya kete king yato anting tao, subaliking pamikasala, meteya anting tao, uling meging tauya, at sinubliyang mebye, anting Diyos. Inyapin ni Jesus, metong yang Diyos, eya po kakalingwan iting doktrina. Jesus, ibat siya king banwa, metong yang Diyos, kaibat meging tauya. Dinalan niyang dakalakasakitan at meteya, mi kutkutya. Mi sarayeng kutkutan, madalumdum, at mibili itang batong pantakap king kutkutan, medalumdum kilub na ning kutkutan. Dapot sinubliyang mebye, may buklat siyang kutkutan. May baligtad po king ebanghelyong binasa kong ini. Nung Jesus meteya, may kutkut siya, may takpan niya po yung kutkutan. Ngeni ding alagad na ning ginutamo, sinubli na yung mebye kanyan. Mintala king metong a kwarto, at pa kakabat laring pasbul, ila naman ding mete. Pagmasdan, Jesus tikpande ingkot-kutana, at inya pang batong maragul, tekap-teka rin. Pero eya pumenat ili ka rin. Ngeni king ebanghelyo, ding alagad na, miyabe-yabe la, kay bat mintala king metong a kwarto, ila naman, ding pasbul, ilang pakakabat. Antila mo waring mete, keniya pumeya kwa, in Divine Mercy Sunday. Ngeningaldoy ti pagmasusyan tamo po ing Divine Mercy Sunday. Lawan nyo po ring alagad na, lawan tala ring alagad na, ilang makakulong ngeni, makakabat la ring pasbol, tatakot la. Because of fear, may takutan la, kareng Hudyo, uling isipan daw, ila ng tutuking patendak. Kadwa, bakit tatakot lang? Kasi likwan de ingino. Penganyayari, lingad de ingino tamo, likwan de. Anyang de kapandan ingino. At ilang kasalanan king gino. Ela pa mo rin po maniwala, likwan ding maestro, likwan ding gino. Pero, pintanada na. Jesus mismo yung ginong sinubling mebye,
iya po'y linapit. Lawan nyo ing ginuta mo, dening alagad na ilang migtaksil, ilang mi kasala, pero ing ginum, lepita na lang. That is the mercy of God. Kaya katamo pong sungating mi kasala, kaya katamo, ing mi kasala yun, palapitan tamo eh. Aba, matwa ko kaya. Kailangan ing mi kasala, yung lumapit. Makanyan tamo po eh. Pero Jesus, dening alagad na ilang mi kasala, pero iya po yung linapit. Ngayon nilawan tayo po in mercy. Divine mercy. What is mercy? Kaya mo po lagyo ini. Ngayon kayo po ating lagyong mercy. Pakiramdaman niya po yung kabalduganan ng mercy. Ken Latin, in mercy, misericordia. Miseri. Akakitsunit ang misery. Pero Latin niya po ito. Misericordia. Misery. It is the misery, the suffering, ing kasakitan, ing pamagdusa ng tao. Pero akit siya misericor, ing cor, burinang sabihan keng Latin, heart, niya cori, keniyamiyango ing cardiac, ing puso. Yan po. Ding doktor, cardiologist, doktor ken puso. Nung piyabin tayo, in misery, kasakitan, the suffering of mankind, ang popayang puso, in mercy, iya pinitang ating puso karen magkakasakit. Ating kang puso, yan po, mercy, ating kang puso karen magkasakit. Nino po rin magkasakit? Aliwa mo rin ang nagala problema. Aliwa mo rin sakitan. Nuneding makasalanan. Sinners suffer so much. Anya pining divine mercy, pusong ing puso ng Jesus at yu ka rin makasalanan at potang palalaman may pa po, puso, simbolunin ng lugod. E po, ing puso, simbolunin ng lugod. Burinang sabihan, ating kang lugod, karing makasalanan. Amen. Masalaya po. Ating kang lugod, karing makakasakit. Ating kang lugod, karing makasalanan, karing mikakasala. Your heart is for those who are suffering. Your heart is for those who sinned. Ating kang lugod, karing makasalanan. It is to be with sinners. It is to live with sinners. Jesus, depatana po ini. I did not come for the righteous, but for sinners. It is to seek the lost and remove them from a miserable life. Yan po. Ing taong may kasala, makalunos siya. Ing taong may kasala, makalunos-lunos siya. Uling may baklud ing relasyon na king Diyos. May kawan niya. Ing taong may kasala, may kakawan niya king apong Ginoo. O ining divine mercy. Dening alagad na may kasala la kayo, pero yapa pong linapit. Makanyanyang divine mercy, pakakabat la ring pasbul, antila mawaring mete,
At tatandaan niya po itang the prodigal son. Ing anak ko nga na, meteya, inyang may kasalaya. Meteya dapat ngayon sinubli ang mebye. Ing anak ko nga na nitang tatang, may walayo at migwalayo. Ngayon may yakit siya. In divine mercy, o ini po, ilakome, ketang miserable life, ketang makalunos-lunos abye. Anyapin ni Jesus, lepitan o ring alagad na, antila mo waring mete, ilaring mete ngeni. Uling makakulong lang, elabisang lumwal, uling tatakot lang. Nanong sinabi ng Jesus, peace be with you. May kipag-reconcile Jesus as sinubling mebye. Nanong burin ang sabihin ng peace. Pero yung mercy lawin niyo po, ewari keng misa, Lord have mercy. Christ have mercy. Kay ba't nga tamo, Lamb of God, you who takes away the sins of the world, have mercy on us. Yan po, pakaluluan mo kami. Anya pining apo mamakalulu makanya niya po. Lalakono king pamikasala, ding makasalanan. Yan po. Anyang lepita nung Jesus dening alagad na sinubli na pong mebye, peace be with you. In burinang sabihin ng peace, may God give you everything that is good. Ibyen na kayo ng Diyos, in eganaganang mayap, lawin nyo na po yung peace. Peace be with you. Ang tinamong sasabihin na niyang sinabi na ito, kanakong anak, kanakong alagad, kaliguan nyo na itang depatan yung kasalanan kanako. Forget everything. Po? Kalingwan nyo na. Agyampang pigtak sila nyo ko. Agyampang lingad nyo ko. Likwan nyo ko. Pepatawaran da na kayo. Uling. Kaluguran da kayo. Amen. Makanya niya po itang eksena nga ito. Ilaring mete ngeni. In ginong sinubling mebye. Iya po in linapit kayo. That is the risen Lord. At burina ita mong ngeni maging resurrected people. Aliwa mo Jesus yung sinubling mebye. Susublina in bietam. Nahita mo kailangan sumisi at painggulot ka rin kasalanan. Kalupa na itang beraking paraiso. Bayulap mo metok so diada ng poeba. They were with God. They have no sin. They have eternal life. Il Diyos, Jesus sa sinubling mebye, susublina in bieta mo. Anyang pepatawaran na lang. May patawaran na yung kasalanan nyo. Po? Anyapin, kay ba na po nita, kasanting na yung eksena ni. Sinabi ng pangadwa, peace be with you. Nung makanano na kung tinubod ningig pa, makanyanda kayong tutubod. Nano pong burinang sabihan, potang pepatawara na katamo ng Diyos, tutubod na katamo, itamong ining mamatawad. Nyarit ang taong ebiyasang mamatawad, mete kayo po. You have no life. You have no divine life. Potang isting-istingan tala, kaya patawaran yan.
your soul is dead. Yan po. Mete, makakutkut na po. Kaibat nga na, pengis na wana na lang. Tatatandaan niyo po niyang lalanganin ng Diyos Yadan, kinawaya keng gabon, kaibat pinorma ng tao, alayang biye, medeya, kaibat ing Diyos, pengis na wana ni, may kabiyeya. Inyang may kasalala dening alagad ng Yesus, medelo. Dapat nga na, pengis na wana na lang. Dininanong biye. Uling medela. Uling may kasalala. Kaibat nga ng Jesus, tanggapan niya ing banal ay Espiritu. Dininanong biye. Kaibat oy ni po yung masanteng. Ding patawaran niyo kasalanan, may patawaran lang. Ding eyo patawaran, ela may patawaran. Receive the Holy Spirit. It is the Spirit of power. Dininanong upaya, dining alagad na, detang mi patawaran, ilang mamatawad niya. Kenya po may akwa in the sacrament of reconciliation. Tininanong upayang mamatawad at hanggan ang ini, ikaming pari, may dinan kaming upayang mamatawad, karing taong makasalanan at may kasala at sisisi. Uling inipuing binyena ning Diyos. Nung sinabi na kanita, take and eat. Binyene po yung Santa Misa niyang Huwebes Santo. Take and drink. Kaibat nga na, do this in memory of me. Karine po tinataging Santa Misa, karine tinataging pamagpari, Huwebes Santo, at ngening tinatag na the sacrament of reconciliation. Whose sins you shall forgive, they shall be forgiven. And whose sins you shall not forgive, they shall not be forgiven. Deng Katoliko, ere po kinway ni, ing paneran sasabihan o tena kami mo, daretso kingapong ginu. Lawen niyo po keng binyag, ing binyag, binyan ng Jesus. Nung puros ng diretso kingapong ginu, sabihan da, aba, may kasala ko king Diyos. Balwan niyo po, ing representative na ning Diyos, yapin ning pari. Ing representative na ring tao, yapin ning pari. Makalibutan diyang pari. Sabihan da ring Katoliko, daretso na kamo. O sana nung puro ng diretso, dalaye po yung anak yu keni. Ginobinyagan niya po ngayon, daretso na kayo mo. Agyuyo po ita. Daretso na kayo mo, Ginoo. Binyagan niya po yung anak ko. Atin pong makanyan. Ala po, pari pa mo rin. Ikayong mikalugod, munta ko kini, kasal kayo. Ginoo, ikasal yu ke po. Malyari po. Po malyari. Anyapin deng Katoliko. Panay ko pong neng misa na basa ko ngeni, ene kailangan ng rituals ngara, eno kailangan ding sacraments. Ali po, pakamalang kong kapatad, si simplify ding kaligtasan. There is no easy way to salvation. Ila, salpantaya ka mo, miligtas ko. O dakal naman ding meniwala. Basta salpantaya ka mo, ngara pure ngalwa, miligtas na ka ngara. Po tutu, agyanging demonyo, sasalpan tayo. Amen? Kenya po may akwa in the sacrament of reconciliation. Anya pinanyang maleldo, dakalang may umpisal, salamat po.
karetang pepalista, dakala pa mo rin, dingeme ka pang umpisal, pero Lunes Santo, Martes Santo, Merkulis Santo, makalistala po, ding maumpisal. Ding dakal po salamat kay kayo. Tutukyan tayo in sinabi na ning Ginoo. Kaibat, oy ni po, tauline po ini. Anyang pakit si Jesus, asinubling mebe karing alagad na alay Santo Tomas. Peace be with you. Hanggang eko akit ding bakas daring paku at itagkil kayong taliriku eko maniwala. In kayang motto, to see is to believe. Alayo po niyang pepakit siya, Jesus. Absent yun. Nyaya ko po mag-absent kayong misang. Dakal abawala kay kayo, patang mag-absent kayo. Kayong meeting, nano maning meeting, eko mag-absent. Dakal pong mawala kay kayo. Ito mas absentyo. Anya pining sinabi na, hanggang ikiakiting ginuyak maniwala, to see is to believe. Makanya niya Santo Tomas. Kaibat, anyang tutuking mikitikit lang, at yun po'y Santo Tomas. Tomas, ore ni ring bakas na ring pako, ore ni ring sugat ko, dalami kining gamat mo, talnan mo lang. E nanotela nanong sinabi ng Tomas, the doubting Thomas, nga na, my Lord and my God. Ginuko at Diyos ko, Jesus, Diyos siya po, kabaliktaran king tuturo daring aliwang reliyon, Jesus kanu, tawya mo, tandanan niyo po, balik-balikan ko, metey anting tao, pero sinubli ang mebye anting Diyos. He is both God and man. Kaibat nang sinabi ito nga ng Jesus, Tomas, maniwala na kang iniuling ikit mo ko. Mapalal na ring, menakit ka na ako, bistaman era ako ikit. Ninupuret ang mapalad dareta, itamu, taya ikit inginu. Pero, maniwala tamo kayo. Sasalpan tayo. O yan po, in divine mercy, potang tatakot ka, alakang kapayapan, potang alakang kasalpantayanan king Diyos, alakang kapayapan. Pero istong at yung ginuta mong sinubling mebye, oras at yu atin tamong kapayapan. Oras sinalpantaya ka kang Jesus ating kang kapayapan. Ka magreklamo, balo mo Jesus sinublineng mebye kaya betaya, anyapin po tamo tatakot. O yan in divine mercy, the risen Lord is with us. The risen Lord has forgiven us. The mercy of God. Jesus nga na ning anyang sumulat kay Sister Faustina, the mercy of God is greater than all our sins. Mapamakaluluya in Diyos, uling kaluguran na katamo. Oy ni po in pakalulu na ni nga pong Ginoo, makasalanan tamo, may kakasala tamo, makasadya na katamong patawaran. Batang milako, king makalunos-lunos abye. O yan, in divine mercy. Nyapin po tintamong shrine,
Apo mamakalulu, makasadyang mamatawad ka ring lalapit kayo. Nyesto pong Biyernes, karakaldang pupunta, uling manakitla at manikwalang pakalulu, kasnawan, may papasnola, uling mapamakaluluya in Diyos. Mapamakaluluya Apo. Sana po itamong tinanggap pakalulu, kapatawaran, itamong tinanggap kapayapan, itamong ini, ing maging mapamakalulu, itamong ining mamatawad, at potang babyeta mong pakalulu, at potang mamatawad tana, bari nagsabihan, sinubli na kang mebye. Amen. Ulit-ulitan ko po, hanggang eta mamatawad, hanggang eta mulugod, hanggang eta mamye kapayapan, pamisubli ing bietam. Nya Jesus as sinubling mebye, siblina na ing bietam. Amen. Ipasiyag tamo po ngening kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos mayupaya, linalang king banuang ponyato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banal espiritu. Mi bayit kang Nuana Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. May pako king krus, mete at may kutkut, tinipaya ka ring mete. King Katlong Aldo, sinubli ang mebye. Pepay ta siya banwa, makaluklukwa na ng Diyos, igpang lubos mayupaya. Iba't ka rin, magbalik yan naman kedi. Ban mo kum ka ring mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu. King Banal Kapulungan Katolika. King Pamisamak ding Banal. King Pangapatawad daring kasalanan. King Pangasublirang Mering Mete. At King Bie Alananga. Amen. kapayapan kaya kayungan, ing pagnasa ng Yesus karing kayang alagad. Adwanta kaya ing pagdalaning kapayapan ing kayang Santa Iglesia, ading sablang tao no karin lapaman, nga tamo pong manalangin at sumabi, Ginoo, ibiya mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoo Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo king kaya kang iglesia. King sablanang pamiyaya liwa, bustan mong misan metong ya king kasalpantayanan at lugod, at bustan mong maging kasangkapan nening pamikasundo at kapayapan, busal ding sablang tao at bansa, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan at pamakidamayan. Bang atuklasan dayti keka kapamilatan daring taong may katuklas at malugod keka, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang bansa. Iarap mo ring misasagsagan at migigerang pangkat, king pamilibayan amano at pamanintun paralan, bang alutas ing karelang pamisalungatan, king meto nga espiritu ning hustisya at pamitambayan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang daralan kasakitan. Tinan mo lang kasalpantayanan ay ating sapat at tetagan mangat baboning karelang takot at kaplas. At bustan mong talakad kami siping da anting makirame kakaluguran. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing kaya kaming komunidad.
Tinan mo kayong kamalayan, king pangayat mo, busalmi. Banging kasalpantayanan mi at lugod, manatiling susulong. At idake mi, ing atsuke kami, ating sarili mi. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyen mo kaya kami, ing kapayapan mo. Para king niyango biye Santo Papa Francisco, amen ibalang mit mong lugod, king banal akapulungan. Bang pakinabangnan na paulining pakalulumo, ingablas ang mga tulid karing meging tapat akatiwala ning kawan mo. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyen mo kaya kami, ing kapayapan mo. Ngayon yadwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyen mo kaya kami, ing kapayapan mo. O sinubling mebye, Ginoo, bustan mong miras ke kami ing kekang tula at kapayapan, karing sablang aldo ipagkalob mo ke kami. Manatili kang kaya bemi, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Misa na baka maranon, mintaya king kayang kutkutan, I Maria, Maria Magdalena, bangge ng Jesus kayang lawan, Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, I Maria nga naping mengutang, king ardinerong kayang disnan, Jesus ka kuyang panintunan, Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Eyune panintunan keni, ing mabye busal daring mete, mabyeya anting sinabi na, at kaya beya hanggang-hangga, Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Maria nga nang migsalita, Ginoo ayang kayarap na, Raboni naman inagpang na, king ipakarin ko papunta. Ginoo, alanayu keni sinubliang mebye, aleluya. Ginoo, alanayu keni
que ni sinubliang, me bien, aleluya. Manalangin kayo, kapatid, maiting kakatamong dawon, matanggap harapaning Diyos, igpanglubos mayo payang. Tanggapanes saling ginuiting daon karinggamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligaya, kinilagyo na. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay igpami, tanggapan mo sana ingiyang pangdakekang ring bayong mga binyag, at ning balayan mo, ngening tinggap dakeka ing bayong biye, king kapamilataning binyag, at ning pamangilalara, king banal alagyo mo, apang ngay tulinda naman sanang misadsad, king alananggang kanwanan, itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabi kaya kayo, At kaya ka ang timorin, itasyula ring pusoyo. makatas na la king gino. Pasalamatan tayo ing Diyos a ginutamo. Iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, ing purian ang pong pasalamatan daka, tapilan man ang pong ngukarin man o ginu. Lalong-lalo na kaniting panawon amiyay niya Kristo ing Paskwami. Ampat yung tune kordero amilalako king kasalanan ing yato, aking pangamaten aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasublinang mebye, siblina naman ing biyemi. Ulinita, kambering anghel, ding sablang anghel ding banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginu, mipnuyaing banwa, mipnuyaing yatu, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Nuanying daratang, king lagyuning ginuon wanyan. Nuanying daratang, king lagyuning ginuon wanya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Ikapin ing banal o igpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinita ipanigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antimoing titi pangambun, kareting ayin mi, ban pabanala at parakya kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasan pong kamatayan na, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso na ing tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuwanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti yaing katawan ko, amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuha ning kalis, pasibayong pepasalamatan akat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuanan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon alananggang tipan, ang mibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, Ginuking kang krus at pamanyubling ngeki, nabus mo kami. Ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas ning yato. inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayanan po ning pangasubli ng mebye, daraon miya kaya kaiting tinapi ning biye ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matabang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kamingan timong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal akapulungan mo, ang makalaganap king meto iyato. At keni inaus mong mitipon kaniting maligayang aldo, ning pangasubli ng mebya ning kaya kaming ginu, king kayang tutong katawan. Banmiganap ya king lugod, kambe ng Florentino, ing kaya kaming obispo, Ipasiano, ing kaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo at pari, ampong diakono, at ding sablang susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid mi, aminuna ng pepay nawa king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula ding sablang mayang nabie. Antimorin ganakan may nganak mo'y Papa Francisco, ay inaus mo ng meko na ketiking yatu, antining binyag meteya, kambe ng Kristo, mirakayan niya na sana, king pangasubli ng mebye. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuwa na Birhen Maria Induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe rin apostol, at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king kekabanding panawon, apurian at apaligayan na kasana, king kapamilatanang Ezo-Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kambenat kaya, ikpang mayupaing tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, o Diyos ikpang lubos mayupaya, manggaman king alananggang. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
kami at Subana, isamba niyang lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo. Ketiking yato at king banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ing kakanan min, King Aldo Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, King Aldo ngenim, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke kam, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay sa ulking tukso, nunay ikabusking maro. Ikabos mo kami, O Ginoo King sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming paratiking pamanalipaning kasalanan, at may kabiyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan ming panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling ke kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman, King Alanangga. O Diyos ay pami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik danding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banala kapulungan mo, layon ming pamayapan ang pong pisan metungan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyang pong mag-ari, manggaman king Alanangga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye, mantabe sana kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Ipasiyag tamo at iyampang taya ing waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo
kasalanan yato. Pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan yato. Ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, hingga payapan. Ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, hingga payapan. Nyoin Kordero ning Diyos, nyoin milalako king kasalanan ning yato, nuwan lading mayawus king apuna ning Kordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kaya ka. Dapat iagas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Iniapalading puso tamilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia, mabiyaing Ginoo. Iniapalading puso tamilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia, mabiyaing Ginoo. Alaya kanong laman ning kutkutan, ngararing kaya beming minta ka rin. Nukarin ya Jesus, nukarin ya Ginoo, nanuwing mi babalitang mabiyaya. Iniapalading puso tamilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia,
munisipyo, hanggang ngeni eyo papaniwalan. I Kristo kailangan niyang dumalan kasakitan, bayuya lungob kingkeyang kayarian. Iniya palading puso tamilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia, mabiyaing Ginoo. Lalbog ne ingaldo daralumdum na, meke ni Ginoo bayan yu kami. Meke ni na o Ginoo, meke ni na king biemi, misulu-sulu king biat kapanayan. Iniya palading puso tamilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia, mabiyaing Ginoo. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Alleluia, mabiyaing Ginoo. Manalangin kamo. Oo, maganakang igpami, iti sanang pamananggap miking sakramento ning kaligtasan, manatiling alang patad king pamibiyabiyami, iti adwan miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklo kayo po sagli para karining announcement. Ken pong daratang May 1, Thursday, alap Labor Day, ala pong opisina king kakatamong parokya. Pero atin pong piyesta ng San Jose the Worker. Ing misa po king Pisamban Maragul, 6:30 a.m. Kaybat king San Jose Chapel, 8:30 a.m. Kaybat po Marianihan, bulaning Mayo, bulaning Indong Birhen Maria, pasibayo po tintamang devotion kang Mama Mary, kalupa ng Papa Francisco. Marianihan, bayanihan, imbes na po bayanihan, ausan tayang Marianihan, etam mag-offer sampaga kang Mama Mary, etang bisa po malyari lan imbes na sampaga, in kind, in kakatamong yayampang kaya mag-offer lang miyaliwang goods ne po aldoldo king misa ban kanita atin tamong apamye karing kakatamong kapatad amas mangailangan. Kaibat po atin tamong Sunday school teachers po, Sunday school. Uli pong ketiking Angeles, may bawal ing tuturong katisismo karing eskwela. Anyapin po rin anak ngeni, alang may tuturo, subali mo kaya kayong pengari. Ikayo pong mumunang diling katikist, ikayong pengari. Ituruyo rin anak yu, ilapit siyo kingapong Ginoo, pakilalaye, ingapong Ginoo karing anak yu. At ituroy lang mga di, ikayo pong pengari, metong yakaring mabayat yung responsibilidad din kaya kayong anak, eyo lamo bayit den,
nune ilapit yu laki nga pong Ginoo, pakilala yung Diyos, karinganak yu, turuanan yung mga di, uli pong dakalta problema, king pamanuro, o yan turo tamong katisismo ng Aldo Domingo, karing chapels, uling mi bawal po karing eskwela. Karing eskwela, potang miyaliwani ing superintendent o kaya ing principal, nung iya katoliko, patok na nganda katang tuturo. O patok na nganda katang tuturo, turo tamo ka rin chapels. Sana po nung no ka rin kayo makabarangay, turo kayo. Ne? Retang biyasang turong pangadi, miyabe kayo ka rin pong barangay chapels tamo. Tipunan nyo rin anak, lalong-lalo na detang ipabiyasang mga di. At sinabi ko po ka rin ng manimuna, iyabi yun rin pengari nga liwang ako, uling di nga liwang pengari, ela biyasang mga di, ela sisimbaw, niya iyabi tanala pati pengari nga ako po. So manitun ke pong talaturo, turong katisismo, karing barangay chapels tamo para karing anak. Antimurin po, HRP Easter Pilgrimage to 7 heritage churches in La Union. At in tamong Easter Pilgrimage keng May 10, Saturday, ing tema tamo, Rejoice in Hope, Romans chapter 12, verse 12. Maganap po itiking La Union, 7 heritage churches. Ing kakatamo pong limos, 2,200 pesos. Kaya bine po ing aircon transport service, buffet, lunch, and snacks, t-shirt, prayer, and pilgrim booklet. O ita po ne, so May 10, malapit na po. Deta pong interesado, palistala po king opisina. At katatawlian po, pangaditay po Francis, ing kakatamong Santo Papa, siklawad tamo po sa guli at manahimik. Pangaditaya po ing kakatamong Santo Papa Mete, para king for the eternal repose of Pope Francis. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Salamat po, Papa Francisco. Talakad tamo para king final blessing. Ingino mantabiya kaya kayo. At kaya ka, Antimorin. At bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ding kaya kayong pamilya. Ingig pang, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daune, umetana king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. Sinubli ang mebye, ale, aleluya. Sinubli ang mebye, aleluya. Sinubli ang mebye, aleluya. Ale, alelu, aleluya. Kristo, yang Paskwaning Diyos, Kristo, midaw niya. Mete at mikot-kot ya, dapot nga ni mabiyayam.
Sinubliang mebye, ale, aleluya. Sinubliang mebye, aleluya. Sinubliang mebye, aleluya. Ale, alelu, aleluya.